Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me phooj ywg Hmoob uas hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv los tham ib qho tshuaj qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau coj los siv ua tshuaj kho mob kho nkeeg txuas ntxiv lawm tom ntej thiab. Tab sis mas thov ua tsaug rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj tawm lus hais txog kuv tham tshuaj, coob leej ntau tus kuj qhuas tias kuv tham tshuaj tau zoo kawg lawm thiab, tab sis muaj coob leej ntau tus kuj tuaj sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv hais tias kuv tham tshuaj tham tau ruam dhau lawm. Coob leej ntau tus tuaj tawm tsam tuaj hais tias kuv tham tshuaj tham tau ruam dhau lawm, yog tham ruam npaum kuv ces kom txhob los tham tshuaj qhia rau sawv daws hais li ntawd. Qhov no muaj lus ua tsaug rau nej sawv daws tau tuaj tawm tsam cov lus zoo lus phem lossis tias tau tuaj qhia cov lus zoo lus phem nyob rau saum huab saum cua no. Kuv Lis Txawj Zoo Yaj kuv tsis yog tus neeg ntse na, kuv yeej qhia rau nej txhua txhua zaus lossis tias yav tag los lawm kuv yeej qhia rau nej hais tias kuv Txawj Zoo Yaj tsis yog hom neeg ntse os. Kuv tsis yog hom neeg ntse ntse, kuv yog hom neeg ruam ruam xwb na. Tham lus twb yog luag tsis paub tham tag nrho ua rau cov neeg ntse ntse los mus mloog los mus saib kuv li tham tshuaj lossis tias kuv thaij tshuaj ces ua rau nej ntshav siab. Nej cov neeg ntse nej los saib kuv lossis tias los mloog kuv tham ces ua rau nej ntshav siab vim kuv yog tus neeg ruam los tham ces tham lus zoo li neeg ruam xwb ces ua rau nej ntshav siab. Yog li ntawd koj yog tus neeg txawj neeg ntse, koj yog tus neeg paub lawm koj txhob los saib na, kuv thov txwv tuag nthi tsis pub koj los saib os. Koj txhob los saib cov neeg ruam tham, tham tsis haum li koj siab ces koj yuav tawm tsam xwb. Koj yog tus neeg txawj neeg ntse, koj yog tus neeg paub lawm ces koj tawm twj ywm ntsiag to mus, kuv txwv tuag nthi tsis pub koj los saib na. Koj txhob los saib Txawj Zoo Yaj cov tshuaj na, tsam koj ntshav siab na. Es thov caw cov ruam ruam li kuv li Txawj Zoo Yaj thiab cov tseem tsis tau paub dab tsi los peb mam kawm ua ke. Peb cov ruam ruam ces peb maj mam kawm, kawm ib hnub no tag los peb twb tsis nco qab lawm, tag kis rov qab kawm dua. Luag hais qhia yus tag ib pliag lawm twb tsis nco qab lawm, rov qab los noog dua xwb. Peb cov ruam ruam no ces zoo li no. Es yog li ntawd thiaj muab tej yeeb tej tshuaj no coj los thaij thiab coj los tham, tham tau tej tug niag tom ntej tom qab zoo li kuv no los thiaj coj los tham coj los tso rau saum huab saum cua no. Es phwj rau qhov tias tsam yus tsis nco qab lawm ces rov qab los tshawb saib ces thiaj li tseem nco qab. Li kuv tau hais rau sawv daws hais tias qhov tshwj xeeb tshaj plaws kuv coj los tso rau kuv cov tub cov nyab thiab kuv cov ntxhais cov vauv, tsam lwm hnub kuv laus kuv tsis nco qab lawm ces tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv lawv tau coj los ua tshuaj kho mob kho nkeeg xwb. Es yog leej twg yog tus tsis tau paub yeeb paub tshuaj ntau, tseem ruam ruam li kuv li Txawj Zoo Yaj thiab no ces mam li los saib, los saib es nrog kuv paub ib hnub ib qho zoo tshaj li qhov yus tsis paub dab tsi li. Peb ua leej tib neeg nyob yuav tsum paub pab yus tus kheej ces tej qhov no ntag, yuav tsum paub pab yus tus kheej, yuav tsum tau nrhiav kev paub kawm yeeb kawm tshuaj qhov txhia chaw coj los tiv thaiv yus txoj sia. Ua leej tib neeg nyob yeej xav ciaj xwb tsis xav tuag, xav muaj xwb tsis xav pluag peb leej tib neeg nyob. Tsis muaj ib tug twg yug los ua tib neeg nyob es xav xav tuag xav xav pluag, yeej tsis xav li na. Yeej xav kom txoj sia no hloov tau es nyob ntev ntev mus ib txhiab ib txhis txhob txawj tuag xwb, thiab yeej xav kom muaj nyiaj muaj kub nplua nuj xwb. Tab sis txoj kev xav txoj kev ntshaw no nws mus tsis tau li txoj kev xav txoj kev ntshaw. Peb ua neej nyob raws txoj hmoo xwb. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab hwm tshuaj no los qhia rau sawv daws cov thiaj li tsis tau paub yeeb paub tshuaj ib yam li kuv li Txawj Zoo Yaj. No nws yog ib hwm tshuaj nyob rau tom tej hav nroj hav tsuag hav zoov hav tsuag xwb na. Nws yog hwm tshuaj, muab hais kiag tias ib hwm tshuaj ntsuab, ib hwm tshuaj ntsuab lossis tias ib tug kab xwb. Lub kab lwm uas kuv muab thaij rau nej pom dai dai vias vias no na, no nws yog ib lub kab lwm, kab lwm kab tog qws xwb na. Nws yog lub tsev kab xwb, nws tsis yog tshuaj dab tsi tag nrho, lub tsev kab lwm. Xyov nws yog nws tus kab dab tsi, xyov yog kab ntsig los kab dab tsi, tab sis qhov no mas yog hwm tshuaj no kuv tau los ntawm kuv niam na, kuv niam yeej khaws los ntev ntev, kuv niam yog tus kws tshuaj paub tshuaj zoo zoo ces tsis hais tej me nyuam tej poj niam tej laus qhov txhia chaw muaj mob muaj nkeeg hais txog yam kab mob no ces kuv niam paub zoo thiab kuv niam yeej khaws nraim. Vim li cas twb ntev ntev kuv mam muab coj los tham, vim hais tias kuv tsis pom nws, hnub no kuv pom ces kuv thiaj li muab thaij muab coj los tham qhia rau nej sawv daws na, tab sis kuv yeej paub los ntev los ntawm kuv niam. Lub kab lwm lossis tias lub kab tog qwm no mas ceeb ceeb laj nrhiav tau na, ceeb ceeb laj nrhiav tau thiab nws muaj tsawg kawg nkaus. Nws yog ib tug kab xwb tab sis mus txiav cov me nyuam khaub no, txiav cov khaub me me luaj xub, me zog xub luaj no ces nws txiav ua tej yag tej yag ces nws muab coj los sib khi. Muab coj los sib khi ua sab sib khi kauv zoo zoo li lub nej pom no na, li lub nej pom dai dai no. Ces nws nyob hauv nruab nrab hauv na, nws ua kab lwm nyob hauv na, lub no na. Lub kab lwm no mas ceeb ceeb laj nrhiav tau thiab muaj tsawg kawg kiag, yog cov neeg nyiam nyiam mus nruab zoov nruab tsuag es xam mas thiaj yuav muaj na, lub kab lwm kuv tuav nej pom no na. Nws muaj ib tug kab nyob nruab nrab hauv qhov no nws ua lwm lawm, nws ua lwm ces nws ua lub dai dai li no, nws lub tsev nyob na qhov no na. Mas nws yog ib hwm tshuaj zoo zoo rau cov uas me nyuam mob kub no na. Cov me nyuam mob kub kub, mob ua npaws kub kub tas zog es ntsawj hawv ho qis muag nti ho txog sia qhawv qhi xwb, koj tsis pom qab yuav muab dab tsi coj los rau no ces nco qab ntsoov mus nrhiav tus kab lwm no coj los tsau dej kub kub rau haus xwb na. Vib thi ua haus yooj yim xwb, coj los tsau dej kub kub rau ces cia cov dej kom txias ces muab cov dej rau haus xwb na. Muab cov dej ntawd rau tus me nyuam ntawd haus xwb. Haus ib hnub peb zaug ces koj haus li ntawm ob zaug peb zaug ntawd xwb ces nws yeej yuav tsum zoo lawm na. Nws yuav tsum zoo lawm, koj haus li peb zaug ntawd mus rau ob hnub, muab hais kiag tias ib mus rau ob hnub ntawd ces nws yuav tsum zoo lawm. Yog tias yog nws ntxim ces nws zoo hlo lawm li ntag na. Mas kuv niam yeej khaws nraim hwm tshuaj no los ntev ntev, kuv yeej pom kuv niam khaws rau kuv niam tej hnab tshuaj. Tshuaj ntsuab ces nws yeej muaj puas tsav puas yam tshuaj tab sis mas kuv niam yeej khaws rau hauv ces kuv thiaj nug kuv niam tias yog ua li cas ho khaws lub niag kab lwm no zoo dab tsi thiab. Ces kuv niam yeej qhia kuv ntev ntev puag thaum kuv tseem yau yau los lawm tias no niag tshuaj zoo kub cev hais no na. Mas tej laus luag yeej paub, cov kws tshuaj luag yeej paub hais tias cov kab lwm no nws zoo tshuaj dab tsi luag yeej khaws nraim. Yog koj tsis ua tib zoo noog lawv tsis lam qhia, yus tsis lam paub, ua tib zoo noog lawv kuj qhia rau yus thiab yog tus siab zoo. Yog li ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, qhov tshuaj no nws yog qhov tshuaj me me muab coj los qhia rau sawv daws xwb, cia siab ntsoov tias tus txawj yeej txawj lawm, tus tsis txawj los yeej tsis tau txawj thiab. Es muab tham tau ntau yam thiab muab tham tau ntau zog, qee qhov ho tham tau hnyav zog rau sawv daws lawm los thov zam lub txim pub na. Thov zam lub txim pub, koj yog tus yeej yog tus neeg zoo yeej tsis tuaj tawm tsam peb sawv daws saum huab cua no lawm ces yeej tsis raug koj hais koj tus tuaj tawm tsam peb sawv daws saum huab cua no ces yuav raug me ntsis me ntsis los thov zam lub txim pub thiab. Yog koj tsis nyiam ces koj txhob mloog xwb, txhob los saib xwb, koj mus saib lwm yam xwb yeej tau lawm. Peb cov tib neeg tham yeeb tham tshuaj saum huab cua no coob kawg kiag nyob hauv ntiaj teb no. Koj tsis nyiam koj tawm plaws mus xwb, koj txhob los saib. Koj nyiam leej twg ces koj mus caum leej twg xwb los tsis ua cas na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws. Es thaum sawv daws saib tag lawm thov kom sawv daws tsum ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb thiab muab cov yeeb cov tshuaj li kuv qhia rau sawv daws no coj los kho mob kho nkeeg los kom zoo raws lub siab nyiam xwb. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.